Jesús. Gracias por tu amor, por tu misericordia. Gracias porque nos amas de tal manera. Gracias por la vida. Siempre guíanos en este camino, en este mundo, y que siempre sea tu voluntad. Y nosotros seguimos con los éxitos, y a los demás se les acabaron las ideas. ¿Hoy con quién? Por calles frías y de
Si te gustó este video, no olvides suscribirte al canal de Cumbiando el Mundo y activar las notificaciones. Subimos videos todos los días. Y recuerda que estamos cumbiando el mundo.